وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Әби Һурайра разиаллаһу анһу риүәйәт итә, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, حق, право, мосолмандың хаҡы тигән. المسلم على المسلم خمسة. Бер мосолмандың икенсе мосолманға биш хаҡы бар. Беренсеһе رد السلام. Сәләм бирһә, сәләменә яуап биреү. وعيادة المريض. Икенсеһе мосолман кеше ауырыһа, уның барып ауырыуҙың хәлен белеү. واتباع الجنائز. Мәрхүм булһа, уның барып йыназаһында ҡатышыу. وإجابة الدعوة. Дүртенсеһе ул ҡунаҡҡа саҡырһа, саҡырыуына яуап биреү. Бишенсеһе وتشميت العاطس. Әгәр ҙә мосолман сөскереп Аллаһ Тәғәләгә хәмд әйтһә, уға Аллаһ Тәғәлә һине ғәфү итһен тип доға ҡылыу. متفق عليه. Һәм ошо хәдиҫтең икенсе риүәйәттәре бар. Муслимда килә. حق المسلم على المسلم ستة. Бер мосолмандың икенсе мосолманға хаҡы алтау тигән. إذا لقيته فسلم عليه. Әгәр ҙә һин мосолманды бер ерҙә осратһаң, уға сәләм бир тигән. وإذا دعاك فأجبه. Әгәр ҙә ул һине саҡырһа бер урынға, уның саҡырыуына яуап бир тигән. وإذا استنصحك فانصح له. Әгәр ҙә һиңә берәй нәсихәт бирһә мосолман ҡәрҙәшең, уның нәсихәтен ҡабул ит. وإذا عطس فحمد الله فشمته. Әгәр ҙә ул сөскөрөп Аллаһ Тәғәләне маҡтаһа, уға әйт тигән, Аллаһ Тәғәлә һине ярлыҡаһын тип тигән. وإذا مرض فعده. Әгәр ҙә ауырыһа, уның барып хәлен белеү. وإذا مات فاتبعه. Әгәр ҙә ул мәрхүм булып ҡалһа, уның барып йыназаһында ҡатышыу. Ошо ике хәдиҫ бар. Мосолмандарҙың бер-береһенә булған хаҡтары. Ошо хаҡтарҙы тоторға кәрәк. Мосолмандарҙың бер-беребеҙгә ошо хаҡтарҙы өйрәтергә һәм һәр ваҡытта иҫебеҙҙә ҡалдырып, аны башҡаларға ла еткерергә кәрәк инде.